I speak nonsense, man, a real warrior, real warrior. Anyway, me do it like a ninja. When me give them reggae music, them I feel it when me. I'm gonna do it like a ninja. Ni stamina, ni before on the floor. Boniface kumena Chief 17, Change Chef Saka 27, wangu cha Zambia. Ili mba kuzna gigabit audio, video kwa wangu cha Zambia nyene. Awane kwa ujiri kurubuka kwa YouTube kwa before on the floor ko. Video kabi kurubuka kwa YouTube kwa Chief 17 kukurizide zose mbafyondera hamwe mu migani sara wobeshera bakame mu Burundi buzima nta numwe twoja hamwe kuva kuri rimwe ngo Burundi buzima hamwe twoja hamwe kuva kuri rimwe gusha kuri 10 unze hamwe Burundi Zambia we got stamina imichuko yose mvuga kwa nyina stamina oh yeah Burundi Zambia we got stamina Burundi Zambia we got stamina alright so guys bavyumvise wanakwika social media samize Blackfm na na channel kwikira Black Media kuri Facebook Black Media kuri Instagram kwikira Black Media kuri YouTube unazi ko dusaba tubega tandukanye ariko ni Black for the hip hop gatwa kira barapere sabarimyi sabaragizi saba commerça sabwiza tunga ariko bakoresha ijwi ryabo amukoreka ivyo bashoboye karibu cyane oh yeah ni Black for the hip hop asante sana ndeko twabwira amazina yabo amaza kuva ku mazwi yabo duhera hehe kabisa duhera ku Madrid duhera ku umva simba shaka kuvyumva nubwo babimbarira wumvise kandi bivuzwe uzoce wizibira twizi gutwi kwanje ndasabye ndinde kubabara nanje nzokurinda ubukuru gutwi n'imigera bya bintu bibi muranumva none ubimbwirira iki narakubwiye Jesse shaka none bizofasha iki urabizi udakekeranya je ko nkunda umuziki kutarigera unyumvisha ntwaye award habuziki narumvise benshi banyanka ntaco byantwaye gusa umunsi numva wiyanka narababaye numvise uvuga ko yanka amazuru yiwe ramubwira zoza tora gwanje twaragiwe nimba motegwa gahemi wanje birakwiye ivy'uburebure n'ubugufi ntaco bimbwiye nibisanzwe nk'ibisusu by'imbeho icubundi adafise icufise nacafise kuko ufise amahera yabuze kubura amahera utayafise afise kubura amahera gusa byose birahera gutakaza icufise no kuronka icyo udafise vyama vyabaye iwacu kandi nta ubura uko agira nta ubura icagira oh yeah how we chagira ngo nyamwigenda ko ntari n'impeshi zari ububeshi nubwo twabyumvise keshi nafata isuka kagenda kurimira bari miri impeshi bazomuhemba nubwo batomuhemba meshi ubusa burasumba kamara za mugenzi gusa yeah okay umva abisi bobo ni baguma bumviriza bazokubwira ko atacumaze banakwandagaze bagufate nabi ndetse banakwambika ubusa utagufashije yagufashije kwifasha n'umugore yakugoye ntabakira umufasha ni wabona ubuze umuntu numwe yo gufasha urifasha birabasha bazoza bimaze gusha bazoza bivugisha ngo abo ngaha muraduha uzobahebage bahage ndazi bazobidaho kuko ariye byinshi byiza yahora ajya bibi bimuhindukira bibi kuko bimugwa nabi okay yeah, Mugambi man. Yeah, what's hey, up? Hey. Bitaramba bitamari miss. No. Hip hop ntigikundwa impanuro ni nyinshi. Yes. Umuziki wacu byoshe kuvuga ibishego byohe kumviriza abantu nibo bumviriza bikundira ngira. Kujya kera byo byari biryoshe hatarazi by'ubu kiri kagikora nk'uko cacu tumukunde n'ubu migambi ngo akore rap ngo ugezana iby'amabyi kuki kudakunda abantu tuzurana iby'amatiku numvirize tip numvirize pim numvirize rap iryoshe dukora twese turyohe yeah numvirize pim numvirize rap hey yeah okay gabanya beat gatoya beat okay yes sir oh yeah yeah so much pain. Sorry. Okay. Obuni sawo. Bonya beat. Imutinga big Ata beat. Yes. Yeah. Okay. So much pain. Broke my brain. Manuri heko mbona Africa bansibaza revenge. Tuguma tugenda dupfa imitwe. Yeah, man. Come on. Yeah. Yes, no. So
Tuyisubire bakandi. Yeah, so much pain. Broken my brain. Manu urihe ko mbona Africa bansi baza ari benshi. Tuguma tugenda dupfa ubuzima bwo butwarwa na benshi. Tubura ico dupfa n'ingorane nazo zikamara nyinshi, amarira menshi, imfuvyi abapfakazi bo baguma biyongera kenshi. Inzigo ni nyinshi kuri iyi si yacu zibomora byinshi. Tuguma twihisha dutinya gupfa imbi. Yeah, man. This is Migambi, man. Migambi, man. Yes. By the way. Indirimbo yitwa Lost and Back. Oh yeah. Iyo uririmbye. Yitwa Question. Mari Benanuze na Amazing Clark. Oh yeah, ndije nyene na Enly. Yarindira. Ndayifise ngahe reka nayo ngira yitanga. Ndayifise ngahe. Yes sir. Yeah, okay. Ndimo twanda twage. Yeah, yaranyikundira ntaramenya nantondera komaze kumwakira ndabimubwira ndabimushimira ndibuka kunyitangira nibindi byishangirira ndibuka mbwira naragukunze cyane ndaguha kandi ndakugira asesh yatunakambira ndibuka mose bimubarira bigiye nkunugike muri kibazo kuko nakweretse uko bikora ubu bandi mbona meretse ibikorwa wacha nakwereka uko mikora ntagarara duzinkoni bwira ikiyaga iguhinzira umva nanje ndicane magisha kahise ko nakumvira mwijuru ho ni muhira nahagaritse gutakamba nahagaritse kurira ndugika ijambo ryawe ibyo nkeneye rirabinzanira ko nshaka kumwakira nibyo bitumye ibinda bikubwira kugira n'umwakira uzumenye icyo wejeje kwakira era ibya kera birahera bisha ibishasha bikinjira ubu benshi bambwira byinshi gusa ntimeze nka kera nanjye sindaba benshi ubu namaze kumwakira vuga ego gera bigufashe kwakira atura injira ubira hanyuma bigufashe kwakira. Let's go! It's a delay, I'm to see and delay. It's a delay, I'm to see and delay. It's a delay, I'm to see and delay. They just close. Yeah. Good. Oya jewe. Ibyo banze byihuse. Muri umwanya ubuzi buragabuye hamaze kwinjira abantu nk'abo. Ushaka ugatekana. Lazo kungaunga. Nivyo bintu. All right. Kero Supenzo karibu cyane. Yego, thank you sana. Umeze neza. Ari muri Black FM. Oh yeah. Nukuri naenda bakumbuye cyane. Nazo tukukumbuye cyane imisiri myinshi by the way. Yego cyane. Inyuma turahaze hafi mu mwaka uheze nkaruka ngaha. Shaha ngira ni nk'ibiri man. Black FM nta myaka ibiri ra. Nta kibisona mara twebwe na. Ano twere naje mu minsi ya mbere. Oje mu minsi ya mbere. Yego, vraiment hari mu minsi ya mbere hobaye nk'umwaka n'ibindi bintu. Yego. Amara kumenya cyo gene kireki. Tufise Friday hip hop music. Twari kumwe muri studio na bafise wagira media twayiga ndirimbo. Sama igene yanuze ya stamina na chifa. Ego kijya gihimaze nanje nico gihe mperuka ngaha kuko ndibuka twahuriye ngaha. Hari kera kabisa birumvikana. Ariko dufise Black Friday hip hop umunsi wa hip hop gusa. Why nta kibazo natwe nje. Muzamuza ngamwiga mikarasiyo fresh. Vraiment. Ino musi waje warape. Yeah. Nkamishwa ari murapeze. Ewa. Tukiyavuga. Kari murapeze nyene urumva. Baba kakaboro wavusanga ubuze kakaboro kama tomati karapa ibaze frame. Cyo vyuma na ora tumeze ariko by the way. Yeah, agenda shimimana ameze fresh. Antuka nyene ngo mantera nje imbere cyane. Utawujembe. Ariko mbona umengo utawuje inyuma ahubwo. Oya ntera nje imbere bro. Uzamuvuza uko ko. Navise ngo Mr. Waridivye bo nta bintu by'Imana umvise bo mugeze. Oya bro. Iboro meje kuvuga. Ufite gendo mu artist. Urazi ico oya sina wanashaka sinaririmbye amakosa na make. Na waza kuri Madide Bear afutavuze Imana utavuze ikintu nakimwe ukavuga ngo ni imiziki y'Imana. Ndafise indirimbo yitwa impanuro mperuka gutanga. Jewe hari ikintu nizera hari abakristo benshi tutagihuriza ko petetre mugaje ndizera yuko umukristo asoma bibiliya arafise impanuro nyinshi yoha uwundi muntu kuko Dawidi nako yitwa the wise one yitwa Salomo yarashobora guha impanuro umwana wiwe ntiyari baze kuri Bible nta Bible yari karasoma zijya impanuro yaho umwana nizo dusoma natwe tugaha abandi so I'm the next Solomon ndashobora guha impanuro uwundi muntu nafatiye ku mpanuro Salomo yatanze nafatiye no ku mpanuro n'uwundi muntu yatanze ariko impanuro jeje nyene ndiko ndatanga kubera nizera ko mfise ubwenge bw'Imana muri jewe so ndakunda kureba rapebe yishura it doesn't mean yuko umuntu atavuze ikintu kiri muri Bible exactly muri Bible atabavuze ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni
ni wewe uribaho hama ibindi bintu byose ukora birakurikira kuko nibaza ko tugiye kuza turavuga ngo ugende uravuga ijambo ry'Imana hana hariho n'ahandi hantu twisanga tuko dusoma ibitabo by'ishure tuko tugira iki twizera ko naho nyene tuko tugaragaza ubwenge bw'Imana nta verse nimwe twavuze ivyigwa peut-être niga ivy'uburimyi na defense ivy'uvyigwa mugabo n'ubwenge bw'Imana ndiko mvuga ubutuma kuko wari karabuvuga ninde no mu Kristo so ijya ndirimbo nariko ndavuga yari indirimbo nariko nidogera amatwi yanje ibintu ahora nyumvisha ntashaka kumva avuga ko ibyo bintu hora upermeta ko ndavyumva abantu bakavuga bidakenewe please gutwi kwanje ndasavye ndinde kubabara nanje nzokurinda bya bintu bibi mpora numva none ubimbwirira iki je narakubwiye ko ntashaka none bizomfasha iki for example urabizi udakekeranya je ko nkunda umuziki kutarigera unyumvisha ntwaye award habuziki unyumvisha ibindi bintu by'uburofa ngo naka yakuvuza ukuntu alright nivyo na sante sanda ko kwa rapere bisho by the way tuje kundale kwa so much pain migambi main safi man safi kabisa umeze neza ndashima uhora mikrofone ikwegera nta kibazo yikwegera agenda iyi nyifisa amaguru alright asante sana ijambo tunabona tunahuye mu maso muyanda ariko je ndakuza nanje ndakuzi uri si cyari famaze guhuwe mafusanga nibeshe mugabo kwakora imuzo kuri codinga tukiririmba kera tukigisha tukigisha kuririmba nawe n'umurapera kazi yamnambwira ko umurapera kazi uyu muti oya reka ivyo tujya mu jamano ubu ahubwo sinzi gituma avuye muri game nabihebye mu nabihebye yabanje ndorati migambi ndakuzi kuva mukirimba kera ino ndirimbo ry'abaririmbyi wahereye ko mwe nange yizi kuva kera cyane gisohoka sizo nyene gusa mfite indirimbo nyinshi maze kumva ziwawe ariko sibuga kore masomo ya cyane namaze kuvuga ko sinkumenye bivaye ntibi nabiri bazi yuko n'amavideo n'abarapere ngo amavideo n'abarapere biranka ntibahuza n'abarapere amavideo sinzi impamvu tuzotuba tuzikore nazo nyene alright karibu cyane nawe meze neza ariko yego ndashima karibu cyane Blackfm yego merci beaucoup jancho chumburu neza byatari neza sana yego n'umuzi ko matv batakije yose vraiment urumva sound nikibaza ko nta kizundi muzi usanga meze neza yego asante saje nkikumva numvise urujwi rwawe nagiye nugurugabo nyene so much pain urumva nyene ariko mgambo nyemengo ni scouting aha aje karavuza muri inbox ba ufise DJ Scott Katoka munini boss bag ko karavuza umengo nakandi karo nyene akajama kwe izina wale bajyagukanze rero byo izagi wale cyangwa wumvise ibikorwa hari biko